Já, góðan daginn, ég hérna múin að heyra allir flottu krakkarnir eru svona farnir eitthvað að skipta dekk Mér dettur nú í hug að ég svona farin pínu að renna Hvort að sé eitthvað hægt að fá smá vetrarloft hjá ykkur Ég nefnilega ég bara með sumarloft í dekkjunum og þetta nú aðeins, þetta ægilegt Hvað segirðu? Já, við erum ekki að skipta ekki olí sem við getum bett ykkur á hérna spurstöðar eða Nei, ég þarf ekki að skipta dekk, ég bara að fá loft hjá ykkur Ég vil fá vetrarloft í dekkina, það var að renna alveg ægilega, ekki svoleiðis? Vetrarloft? Já Nei Nú ég búin að það allir að segja mér að frá vetraloft í dekkin, ég enda með þetta sumar prump í dekkjunum, þetta ekki alveg að ganga. Nei, ég getur prófað að fara á hérna þjóðsynstöðar. Æ, ok. En heyrðu, ég var að hugsa hvort að ég gæti fengið að panta borð hjá ykkur. Ég hef... ég... Það er nú ekki að skipta dekk núna Gunnhildur, líða á alþingi